minum anak ala batu sangka. Itu isari ibini batigo tapasolalu. Dia surau tinggal Kitu Nabi Muhammad pangulu kitu wahai sahabat tolak saudara wassalamualaikum kasidang rapi hidup kalau kita mengaji hakikat nyawa jatuh bualanya dosa kabeh jangan disangko dua lama aku disangko dua lanya dosa se tua di mukul rapi urang menangis samunya ini sakalo aluma banyak yang kira mada jangan lagi itu baca no bodoh mau banjo kalapu mano nentu warna je bapak mano namudo ko tak ada anak bapak tak ada saja sifat namo kajinya Allah dan Muhammad di mana ko ini oh di mana bana tapi nyatonyo ko balum tarang di hati kita jalan sama ke Batam Marimbo akan melawan buaya tak mungkin tumbuh tanduk di kudu ada purasonan dengan pariso ada puraso dengan marasai aku bana angin hati kota maraso angin tak mungkin menjadi dan manobana nasipan maani bagara cincin karena ada jari bagara tubuh nasipan maani ko iyo mati sawalun mati ko iyo ujuam nasabananyo diri tentu ke jalan akan dilalui jalle kalawi akan diranangi tentu ke gunung ke kita daki singkola kuli tarik laisi supaya nadape bijo nakawi Allah la duduk di ras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri oh di baka jantung sabuku darah mati tapi itu di Surambi kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri Bapak Raja Muhammad tak mana ruabi kok mana Abu Jahil di paparangan tadi oh nagari makanan kadi makan api ko mana Muhammad anggota la suci anggota samosa kali masuk sarugo kampung rami oh sebuah lagi nan ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang oh biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang walau di Batu Sangka biar di Kota Padang biar di Solo walau di Halan Panjang biar di negari awak walau di negari orang biar di kampung awak walau di kampung orang kalau biar lebih banyak ke gadi-gadi jo na mujang-mujang jo kalau na gadi-gadi ke kita pandang lah suku mamakai na senjang-senjang lahi pakai sarawak pensil lah tasimpo pinggang waduh nang pulung ngeri dipandang kalau na laki-laki jo kaki-kaki lo pakai galang talingo kini lo pakai subang lah tambah puluh jo barambui panjang rambut dan hitam lah bacolok pirang atau ubah bantu apa bulu musang kadang lah batu turis datang dari Jepang oh kadang kalau bantu karena rada beracuni lalang setengah dipandang anak bujang iyo lah bantu baru kadang oh itu lah dikatakan anak nyopang itu tandonyo lah kepada pasang lah pati dunia dihoyak di bencana kadang lah selalu pas saja sawah jelada balun baralik minantula pulang mau nak jangan lah ditompang lah sampai tabakan rumah kadaminam
didahan nilai kanama ani pula nilai saudara iyo mengaji di mukuba asamu dia kira pengajian di bani yawaba atanyo nan bani yawala ditanyo ka deka kami ba aduh karulai nyojawa iyo aina tonolan atanyo la desa balum nyawa ditiyo bekane kabatang tubuh okitu di manulai dahulu Jawa Terang asio illa karantina hai nyonya wala di mano apulu Aiku aduala di maala malam puna amoyo la de la imuni la de ala sala bagaimano apulu iyo panalai Arjuna lai nantunyo otanyo la de tarimu la kasih banyak iyo ai tarimu osuku iyo dinanalaiata ella pertanyaan dari sana esun udah la de ilallah ala iyo ibarat dana hilang ibarat lada tabana tentu lai sumurnya lada nabi Allah Allah la ibarat rahani natan tusu oh ngai nyo natan tuku la ibarat lada mangabe menjadi umpamu eko kurang iyo mari lada dia kabe lada lay du lada joti du kalau lai para lu biu ambil lai jol
nonyo di satu hai kena pandang Aku lima iyo tampe nyo hilang manola tuan iyo lainan bijaksana lai pandanglah buah di dalam tijo karenalah diri siapa nada punyo dari mana bana asal mulonyo kamano pulo tapol takainya Allah da Tuhan batana iyo musim pabilo kato marusi da iyo alum makito sama sualam da babagai lada nyarupun nanane alul layado nyawado samala samato limbago wadam balum bertampo balum bara ibu lay balum bara bapu balum labasarugo balum labanarako Nur Muhammad di dalam alemunyo ladi situ lada iyonyo bijo delai molo lada iyo kambanyo delai bijo lada iyo nana satu dari situ lada iyo wasarnyo Lejo kalau lada iyo dipandang Denan delai tidak iyo nyoba rupo lejo kalau la iyo dikaku delai lada iyo tarasu Lepa itu nyobana Denan delai sifat lada iyo nyotuhan delai bukan lada iyo di luar delai bukan lada iyo di dalam delai bukan lada iyo barupo delai putih lada iyo jo hitam Delai dengan iyo lenyo delai gitu lai basalahan ojo kalau lada iyo dipandang delai orang lada iyo yang wahan Delai pandang tak sampai Lai kapado lada iyo nyo Tuhan Odi hampir lada iyo kan mati delai sase lada iyo lah jalan delai jangan lada iyo begitu delai gitu lada iyo sekarang Satu lada iyo tadi Lai katambe iyo lai marpegang la supayo lada iyo na ataku delai ujud lada iyo diada ladi mano lada iyo nyo ingo Iyo jo kalau lada iyo taraba lai ko balum na iyo nyo tarang lai bagi tu lada iyo jalan nyo Lai kapado nyo guru Denan delai handa lada iyo latayo Ele karano lada iyo nyo jalan lade banyak lada iyo simpanyo iyo janji lada iyo ko sampai delai ajal lada iyo ko tibo Nali dayo nalakalu Tidak pandai merakato kato lai mango cap lada iyo kulima lako indah lada iyo biaso Lai maana tulima Iyo kaman
parejo ringan. Keputusan pandang lah kepada Tuhan. Keputusan alemu lari kepada iman. La iman de hati cara minde Tuhan. Itu buat kita, itu buat kita, kopi ilade Tuhan. Sifade Allah lebatin de Isa. La jadi rasonyo soal pengajian. Ko lebih dari itu hilang penyuruhkan. Pun tuan nyui, pun tuang delah nyui, wapila pada. Karate lah de bali pe juru tulis bajalan. Kapado siapo, hai kapado siapo, kita tanyokan. Genan ko ombak lada iyola pulang. Hai kapadul lada iyola utan. Ojo kalau lada iyo nyolawi. Oh di jadi ladai kan sampai. Salamu-lamunyo. Govinda akan kara. Lai badi tu lada nyobana. Manur di dalam pengajian. Ladi dalam ele pengajian. Ada mulai silam. Eko sabana lada nyobana. Kita pakai Eko sabana de nyobana. Eko sabana lada iyo nyobana. Olai kaji lada iyo dipaham. Ulia iyo jo ulia. Iyo denan dela punyo paham. Kurang nan ambil lai kapado Tuhan. Ai ambil nyobana dari tadi rangkungan. Sakadar ngokaji kami lade bayangkan. Sahabat tulan saudara, kini latih pulau masonyo. Menyambui gayu akan menjawab tanyo. Hai ko lamu lada iyo di kabe. Hai ko putus lada iyo talinyo. Hai ko lamu lada iyo dibungkus. Hai ko rasa lada iyo isinyo. Lasirekan kami, Lai mananti lananti juo. dalai panah lai Arjuna. Oh telah kuncu ladena lamu. Sudah melemparkan tanyo. Oh ladi mungkunyo de
Toni di malam naku Sabalumai kami menjawab etanyo kabar mohon miyu aide nyoju Biya kapadone buya tuanku lanan diesiku Iyo kabadolai ini mama saratu ayurang nantutu Maalum dosa nak lanan diesiku Ali tarikat saja aida ulunyo Tarikat yodena laide badari etanamu iyo ainan diesiku Eta kude kamila kabar mohon sabalina niyola joka palu Papitua iyo ayuratu karena dobiyo demangatu di dalam kami menjawab etanyo di hadapan iyo dan masamu kok indah diberi makan baik kok indah ditaku apa nabangan tibu Ko indah ta sapui ola di galla ko indah ta himbo to padonamu indah di rasul ke jariyo ko indah dilahi laki atonyo Ko indah na niyola na di sandita taga eti anyo deba eko indah taat tulai padua insan maaf sabale juga palu Aina mulai tanyo dosa na kami kini kan kami de jawab ju ayo pana iyo la de arjuna iyo ai desa bantajaku Ya itulah panala de Arjuna ya itulah kuncuhainan alamu iyo mana iyo lai penjawaban dari kami dan badu Sima iyulah de kanabana kini sanjatulah de nyatunyo Sabalumai nyawanan ditiupkan ke dalam batang tubuh kita kok dikaji yo denyo nyawa dahulu akan nyotarasio tersimpan di dalam ta'alu surhiyo de yang kadim Tuhan ai desamato bertampi di alam zara di situ namonan de alamnyo dikalubungi iyo de nur iyo ai desamato mato Memang jono si Muhammad salah kasapi weda ulunyo begitu keterangan denyo nyawa sabadum kabatang itu bue gitu alasanyo denalai manarang kandanga dekan kulo supaya na duduklah denyo kaji padulai malam kini naku Aku hasan mukapian itu alasan nan mangato adalah aku dalam perbandaraan tersembunyi itu waibana aratinya Baapone banalah tersembunyinya tanyo ka guru supaya nak nyatu iyolah dekalai sado itu tadi nan tolanai de pareso Kok tigo dosa naklah denyo tanyo lah tigo de puluh hai de jawab penyo Ilami iyolah denyo indah kami kurabi indah pulo Malabihi kami tu anca orang raso pun sio tentu yo kabar ganti-ganti Oh denale gitulah debatanyo sakali yo panala de arjuna lang kisah sekali pulo Ditantang para karo denyo nyawa kini ditambah malah suranyo kadang ada kana bana iko ai banala bunitanyo sabalum denyo nyawa ditiupkan ke batang tubuh kita dipersidangkan nyawa terlabia iyo ai dahulunya Mako nyawa disidangkannya boleh sababai karadonyo namanya dang dekana nyawa siapun de banala dahulunya Mako disidangkan nyawa apun de sababai karadonyo ai namanan jadi saksi siapa banala dahulunya hakimnya de
ke tuai oi la sini apa pulo keputusannya sidang bagaimana jatuh apa nisenyo lah jadi desa do itu denane kami lane batanyo indah do panjang de kami nan indah la bajelo jelo biarlah ne sakete asabada ceba ajino moto dia pasangan tanyo do irama mai bobibo irama urang jambi irama urang barobungo irama batang hari do irama urang bangko irama ne sungai lilin walau irama muwaro bungo irama denyo ini diangke dari kisahnya to hidup seorang randu suami lau wafat denyo pulo meninggalkan denyo anak berampe urang de banyak dua anak laki-laki dua anak nyoai de batino setiap anak lain-lain ada kandanyo anak-anak pada tua minta kuliah lah kakairo anak-anak nomor 2 minta dibalikan HP Oppo anak-anak nomor 3 gilo minta tula-tula-tu anak nampak nenek balain banayo de kandanyo satiyoknyo manangi apa baru nanti pintanyo di situlah bundonyo sama kini yo de taibo di situlah de bundonyo jatuh ke dalam nasi ayam mato kapai memotong karet harimau menganas odanyo pulo kapai mendulang ame awak otakui odi buayo anakku ditinggal ayahnya mak ditinggal bapak hidup di tengah dusun rumah baalam pula indah baminya hidup di tengah dusun rumah bak lampu indah maminya pagi turun ke ladang hai siang turun ke sawah malam mata merewan mata kenang masuk dulu malam mata merewan mata kenang lah di masuk dulu Pabilo anak menangis hatiku rasa wibo tekenang masuk dulu sama so ayah ne lagi ado kenang masuk dulu salagi ayah masih ado Lala dicari gantinya hati korang nian anak lagi mengenya mak lo tahu salah dan benar anak lagi mengenya mak lo tahu salah dan benar minta kepada Tuhan tabahkan hati kami menjelang anak gedang mak minta murah lah rezeki menjelang anak gedang cuma minta murah rezeki iramalah orang Jambi sudah kematian lah suami Allah kami bari lain buku lain rami lai karano orang disiko banyak pernah tinggal haji-haji lai banyak lai panati iyo denallan dikaji lai bagi tulai nyoban nabi ya tarikal lai kustari lai nila dibari kanda ayah lai jomi lai pasanang lah nyoban lapi nonton lai dan rami karano lai bagi purai gitu lah di malam kini kini kita lah nyobari lah joka tu na suci-suci kan bana
Adalah dari padulainya kami kini tolong Allah bari jo irama al-hawi adalah ada Allah bil hiwi tolah adalah ada Allah bil hiwi tolah ya adalah bil hiwi ya adalah bil hiwi ya adalah inti mimiyahu warna budakal ma inti mimiyahu warna budakal ma ya adalah bil hiwi ya adalah bil hiwi ya adalah itu iramanya irama lai urang mata la irama ladanyo itu bahasonyo ke timur tengah bila de badu memberikan dera ibu juaya jo irama ladanyo ini buli ditukue buli ditambah iku iramanyo delai tubuh naladana lai sakiti ladanyo sajo untuk pemudi jo pemuda no di malam kini malam iyo bergembira yo iku lade buninyo dari kami nan badu tapi usan tu mengari-gari si sunguinyo Ayo indah lai irama lai manan tua inci matu tung keripit hai tulang bawang kalau bibir tergigit sakit bukan kepala tung keripit hai tulang bawang kalau dia yang gigit sakit tak mau bilang ding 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 walaupun sakit memang tidak dirasa itu karena adanya rasa Cincong bisa menghilangkan rasa sakit oh ya dan juga bisa menimbulkan karena penyakit darah tetap tung keripit hai tulang bawang geser agak sedikit karena adik baul pianggang keripit hai tulang bawang kalau bibu tak gigit dia mancilo lah tabung lomang tung keripit hai tulang bawang adik tukang kredit abang tukang pembayar hutang ding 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 ding
masuk lalu Dia surau tinggal oh, iya